kita unboxing ya, mandau 2 ya. Ini sebenarnya udah diperbarui guys. Lihat kiranya guys, ini sudah diperbarui semuanya guys. Ntar ya kita lihat bilahnya. Ini kalau nggak diikat susah nanti. Kalau nggak diikat dia kan longgar, jadi ya bisa melukai tangan ya. Main tajam loh. Unboxing ya, lihat bilahnya sebentar. Salah nih tadi. Ini talinya juga udah diperbarui ya. Sebentar ya. Ini guys, ukurannya guys, kelihatan guys. Ini mandau guys. Ukurnya ini guys. Ini masih benar-benar besi tua ya guys. Kiranya guys. Untuk ini tidak dijual ya bos, barang warisan keluarga.